Enaama y'abahangu omu bya Micro Scale Irrigation ahansi y'ekitongore kya Agriculture, Animal and Fisheries obu baaba bari omu mushomo n'abeebembezi ba disiturikiti Local Government okwakorwa omuri Multi-purpose Hall ya Bushenyi okurugayo bakooreka oku Bushenyi bari omu disiturikiti ezitarikukora gye omu puroguraamu ya Micro Scale Irrigation kandi baatungire sente ezirikumara zikagaruka omu minisitule zitaine eki zikozire. Okuza kweta abantu aba kireebekire ngu Bushenyi kumara emyaka mingi esente ezi baabaire nibagiha ez'okukora aha puroguraamu egi eya micro scale zibaire zitaho, zibaire nizigarukayo. Babaire nibazitwara zigaruka Kampala zitakozire ki? Zitahaire abantu irrigation nk'oku kyakubaire kiri. Puroguraamu egi eya UGIFT Micro Scale Irrigation ekatandika aha besisi ya Purezidenti Museveni ey'okugira ngu gavumenti esapotinge abantu baitu ab'omu kyaro. Eky'okureebera nitugyeta Micro Scale ahabw'okuba nka minisitule twine sikiimuzi nyingi mpango za Mubuku za Doho ziriyo kwonka Purezidenti akagira ngu areeteho puroguraamu y'okusapotinga omuntu w'ahansi munonga. Emmy Ngabirano RDC wa Bushenyi arugireyo yashoboorora ngu abahingi tibaratungire okushomesibwa okurikumara okuruga aha bakugu omu disiturikiti ya Bushenyi. Ekizibu eki twine omuri Bushenyi n'okugira ngu farmers tibaratungire technical support ninga shi obuhabuzi oburikuruga omu bakugu. Owaabaire ariho arikwebembera ekyo akabweguza. Extension staff nabo tibaaba brought on board. Nuwamanya Titus, ori Principal Engineer okuruga omu Ministry ya Agriculture, Animal and Fisheries atugambiire omuhendo gw'abahingi omu ihanga ryona kandi yashaba abanyabushenyi okuruga omu ma ofiisi bakwatanisize hamwe bakeegyesa abahingi akarungi ka puroguraamu egi. Habeho team work, political leaders na technical then twaruga aha district tushuume tuze omu sub county ahabw'okuba egi puroguraamu ti puroguraamu ya ofiisi, egi ni puroguraamu ey'okushanga ngu oine kushutama na faama okashutama okamushoboorora ebintu ebi orikukora, okamushoboorora challenges eziriho, okamushoboorora na n'eihanga ahu ririkutooza. Sanyu Fiona ori mukuru w'abakozi omuri disiturikiti ya Bushenyi akishoboreire ngu ku baashutamire nk'abantu abarikukwatwaho omu puroguraamu egi bareebe aha bintu ebibaire nibibagariza enyima nikwo kutamu empindahinduka kandi ngu beehaireyo okukwatanisana n'abahingi. Tubandize twahindura focal person tube twineho senior agriculture engineer twashanga ngu really tumurekye akore ogwa engineering kwonka ogwa mobilization na coordination twaguheereza Principal Agricultural Officer kandi ou turikutekyereza ngu naaza kutambuza ki enshonga. Twashutama enshonga enyingi really zaaba nizetororera ahari ki coordination, sensitization, communication nana okuhika omu bantu. Jafari Basajjabalaba ori Chairman w'entebe ya kataano atushoboreire bimwe aha bizibu ebiri omu puroguraamu egi nikwo kushaba abu kirikukwataho okugira eki baakoraho. Ahabw'okuba nooreeba nibagyenda bateeka panels baziteeka okwo ahansi tiziri well protected nka ez'omuhingi omwe bakweta Anna Emo Farmer omuri Kashenyi Ishaka Division akafuna problem ku yaabitiire baariyo. So now we need also to boost security na n'omu faamu ou twaheereza areebe kuti ngu ebintu yaabirinda tibaabibara. Tumuhairwe Adnan ori kansara w'egomborora ya Kakanju kandi orikutenseza abanyakakanju aha disiturikiti asiimire CAO ahabw'okutaho omushomo ogu ogwabayamba kihango omu kumanya bingi kandi ogurikuza kuyamba na munonga ba councillors omu kubuurira engiri ya Micro Scale Irrigation omu bantu. Kyaba kirungi district leadership na munonga CAO kubaasa ku engaginga political leaders especially nkaitwe ba councillors ba district ahabw'okuba twaba tutarikubimanya nikimanyisa ngu na farmers tibarabimanye ahakuba itwe twine platforms nyingi ez'okubaasa kugambiraho. Gashakwa Olivia Nasasira omuri Bushenyi ahabwa Sky TV ag'enshonga.